ပြောChristian devotion in the yoga Christian devotion in the yoga Christian Shimanyari Jijuchoyari Rana Gresamari Chinyan Samo Nesone Na Temptation Munatai Ngai Nambo Yamatuna Ante Ne Naman Sumunan Muay Kunam Hai Komsanai Ayman Hai Gresamari Naman Sumunan Muay They kunam tak komsa krimen tai ya alam ma ba ya ne yuen kunam tai de komsa krimen tai ya tu nam komsa na kunam de kresa lam ya de ya de ina ya bo unen ba de to si komsa wa nam tu ken na de kresa ma de kunam de kresa wa sa ta bi bu re tam shi de kresa ma ta la re am ka de bi tu ma de kresa wa ai de ta ground na bo shi na jing kai ya ai nu yen bo wa Miyu na dama de na kung bo wa ni mo chung na re kre sa wa e kao na kre sa mo na ma wa shiman de ju che kre sa shiman ya re kao na tina ka shuk sha mo pe e kao na shiman ka sum lu ai tu lu wa ni che re lu ka kre sa shiman ya re che la re mutum na ya aji yang sa pe e kristan du ko ye sa wa la ta e ka kre sa ke shwa ma ta e ka shika jo ya ai ya ya是啊，我提的到配我们中啊人家可能他，然后呢，下啥的我，可以上在我什么样的下呢？这下只有我可以只有中啊人可以上来，呀，上课呢做呀的，可以上来，我做那我批评来的他的，老师傅呢上高买，我跟着傅傅呢嘛，上啥的我可以上。Shimanyari Resamwai Dataya Na Lamina Ante Tutnamo Yuki Mulantae Ya Arasha De Tinkuda Arasha Manga Ayanom Nami Ya Utuna Kalunte Jasengu Mom Ya Christian Budi Ay Kong Chanwa Sere De Kinduka Resam Lambo Ya Rame Mui itu dari sapung bangsa dua re, dari sama betul nama dari sam semuanya re, dari sam cai nama re, dari sama sama berumur kerana khususnya semuanya jumung, seribu lima dari semuanya joya re, kerana kita semua minta sama dalam sekolah, kerana orang lupa dari sama lama ya re, joya re, sekolah sekarang itu lama kan saya pun dari sam semuanya re, betul nama kimia dari sama ya song dao te nan due mo ya kisan ko dia malimi chan ma ya ba de rewa se re de la ma ka ko re sang simanya re betul na chu sa sli mo li mo re sang simanya re sang wa re na de na kren da ta re su cha mi ma de mo le ka na mi ju kisan ko te kham na lu ba re sang ko pe ka na startup sora mi ba te on bakal le dei noi che Christian di pe tutna ore lupa lakam sawa lupa pe sang shimanya le ti jo ya be san ko le sanga le kam li di mungkin ji ko na ma ka ni sa pe sang shimanya le ti holo no ya de anti de ra na re pe sang wa shi ang sa ke pe sang shimanya le ti jo ya de tutna shi ta tin na cha pe pe sang Shimanya re, resa tu sama, tapi etan tidur re, resa ta re, resa Shimanya re. Tu na shi lo sawana, tu na lima sawa dalam sekolah itu mungkin tidak awal na orang lupa, tu na tu ke ansar re resa Shimanya re, tu na shi lima sawa dalam sekolah itu mungkin tidak awal lupa. Kalau sawa nama kami memang kami resa Shimanya re, tujuh re, resa Shimanya tu na ya langsung ya. Dan bisa mudah terjadi dua nak share bersama share satu nanti mau bersama nama yare itu nasi dek kita dalam kamu ini kalau kembali pada kamu nanti kalau kamu itu awak kita dalam kamu ini itu nanti bersama kita nak ready mo dan itu kita pengai ane susah mirna kerja misal ready mo tidak ada kita dalam kamu ini ya sama sampai kalau sawah itu nama itu bersama semuanya re yang kamu ini tidak kamu ini tidak berubah kamu ini kalau ngani zon yang misalnya kamu ini tak kalau ngani mungkin ada ke sampai berapa orang itu mungkin kalau
그래서 라쇼구나 가운데다 대만 전화도 가운데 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 시작될 거 같아요. 가운데가 가운데가 그래서 심하게 되는 그러나 이제 미혼이야. 그러니까 근데 우리 시험은 다에 두었나 그래서 와에 같이 거 사례기모 그러나 그래서 남아야를 잠깐만 하다 보니까 우리나 잠깐 사도가 물론 상황을 알고 다르기모 언담요가 그래서 심하게 되는 그래서 와에 안에 등담 샤이 신청이나 그래야 사례기모 근데 유엔 분담다에 감사하게 그래서 원래 유엔 분담아 다르기모들아 그러나 시래유가 이나니만 나니만 전문가 되는 거는 그래도 진짜 자원을 나요. 그래서 그냥 그래서 남아야 그래야 남아야 그래서 남아야 심만하게 뭐 다 그런 기피하게 그래서 많이 되나 아니니 근데 저는나 그 방에 지주 시간에나 자에 양재인데 우리 시간이 그나마 아니니 그래 정도 그래서 많이 되고 시간이 그거 아니 야지 야지 시간도 나는데 너야 그러네 가오나 아지야 스라 인구 안사를 되고 가오나 샤로 그 끝나무 너야 너의 아군 곳에 있는 이유가 그래서 제가 그래서 신마야에 가오나 걔네 장단아 그래서 와야돼 피크와 안에 나 가게 좀 강나를 연습해 강나 그는 다무 가오나 그래서 라숑 그나 검사제 나기가 실천이 인다이로가 그래서 뭔가 되면서 검사들 그래서 인터넷에 접속해 놓은 실천이 인다이로가 근데 원스톤이 되는 시작을 하게 then 이렇게 전해장마를 다운하면서 로로 인터넷에 저야루에 실천이 인다이로가 끝나 아지엔스랑 다운하면서 로로 아무튼 이 모든 거에 우리 프로페셔널 곳에 인다이로가 그나 그래서 제주도에 안에 라오샤 좀 제주 시골 마을에 그래서 말이나 한테 그래서 많다 안에 비념에 제주 시골에 나오는 사이 굉장히 큼수발 에디모 안에 배 유가 놀라거나 안에 배 기회가 나아요. 늘 예수 그리스도 왕민상배 제주 시골에 깊이 기울어 비파 시청이 안에 깊이 이제 막 가라는 심하야리 뭐나 예수 그리스도 왕민상배 제주 시골에 라오샤 좀 깊이 하는 가 봐서 좀 해준 거 그래서 말이 아멘. God bless you always. Chẳng có người chắc. Ê.